Tuni NC phai a thina kina kache u ahi. Lenkhom a chomkhat kajao uva, tua thina kina kache u tai. Amauva tonsot hinna amu teng ule. Kipah tauvinte. Cheng unte, cheng den tauvinte. Lungsetna Pakai vahchoi chun. Atonsot in har jing tauvinte. Alhanoi dailim nom a chun. Alhanoi dailim nom a chun. Gentheina jouse bei ta ding. Hinna twikhuh a kisil unte. Buh bang sanin bang jouvinte. Cheng unte, cheng den tauvinte. Pi ho jouse pa, thini man ni a, kakipah e, niti diu hin kakipah e. Ipi jeh ham? Tunia hilai a, kijam teni hi, pa koma, noma choldo ding hitah jeh in kakipah e. Amavang, kanu hinkho thusim hi kagel teng le, kakuna in, genthei tah ahi. Genthei tah a hung khosa ahi. Achen chenna ahi, nomsah lou peh ahi. Tuchung hi, hiche lai hin, kicholdo henlang hile, nomtah in hung intin, achate keihon jong hin vel uving kating. Cheng khom u, geh khom u, ne khom uving kate ti kagel laitah in, hetman lou beh in, tujan in hiche hi ahung soh. Ahinkho man dan, agenthei lom pa hi kahin gelpeh ahile kakuna in, kapa jong chuti ma ahi. Thagau thudol a kagel le, kakipah e. Ahi chu thi ba cheh ihiuvin, nikhat le ithi diu ahin. Vui man lou beh a thi jong tamtah aumtan. Tunia hilai a houbung mipi hon hoitah a i-up uva, alung damsa, lei toh ichohel diu pa hi. Kipah tah a, thanom tah a, ahilou ahile hoitah a, loupi tah a ivui diu pa hi kakipapi in, Pathen kathangvah e. Hichun houbung mipite ho, gal le tol laitah ahi. Tuni mong mong hi kumei ahin, kumei a iman u ahin, kum thah ni kipat ni hi kipah tah man ding ti itup u ahin. Maicham kasem nilhah chun, kachate a, tuni kiti hi, koimacha lhiso lhase nom lou diu ahi. Tuni hi kipah tah a iman diu ahi tia kasei laitah in, tuni hiche ahung lhung in. Tia chu kipah tah a man teitei ding kati. Kasei banga kaman ding. Pathen kathangvah e. Amen. Mi ni ko khat a kijam khom ding kiti chu kingailutna ahi. Kilungsetna khat jong. Tou khom ding, chen khom ding, neh khom ding, lup khom ding kiti ipu ipa te hon kingailutna seipau hi. Tuni hin kamudoh e. Kidang tah ahi. Kasei nom ho jouse insung thua kasei thei tapon e. Ipi ham itile lung ni kijam tah jeh in insung ni thu chu, ei insung chu, mi insung toh kitoh lou ahi. Hiche thu chu eima in ichangval a aboncha keiya chu kisei thei talou ahi jeh chun. Kalung avai. Thina manna a, kanu kapa te, kapa, keipa thi tan, athi ni chun, gollhang chapang cha kahin, houlim thei jong kahi pon. Tua hi keinu ahin, hilai a kanu neo le kapa neo ahin. Amani beh hi athi ni le, hoitah in, insung thu jong sei ing kating, pute, nupate ho, kakikah a thu jong sei ing kating, sopi u le nao, chenkhompi, haosa upa, houbung upa, toh kipah tah in, kasei nom chan sei inge tia kakigot lai tah hin, tuni hin, hitobang khat chu ahung lhung thei tapon, sopi ni ahung kijam tah phat hin, keima lunggel jouse chu kasei ahile, hithei talou ding ahi jin. Tuni in, akoma kahin sei ding ahitai. Anoi langa hi henlang, achung langa hi henlang. Athi teni, insung mite ho, nupate ho, pute ho jouse, sopi u le nao tuchate ho jouse, nabonchauvin tunia, keiho insung in ni, uma nahung uva, neihung lunghempi uva, kamitlhi u neihung thi jiuvin, kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Pathen in phatthei boh peh uvin tin, keiho jong hi akinungle ding loi kamu uvin, agedan ding loi kamu uvin, hichu sei sao jong bol dang kating, ka u pau, ka sating lhunna pau, ahung in, houlim chang khat beh bol le kati la mai kamu hih in, sahlanga khu, ama kanu kin jong hi kichai lou lai ahi. Kin dong khat a chu boi hin tin, keiman phat sot tah lou leng, kabana kasopi pa, kasopite hon phat ahin lah kit ding chu, houbung mipi ho program toh hung kitoh lou ding ahi jeh chun, athu umchan le ahui nun dungjui in khing kating, hichan chu hin sei ing kating, kasei khel kasei val aum ahile, Pathen min in kingaidam u te, kakipah e, hichan chu sei. Tuni nikho a, hitabang lungdon huisetna hijongle, phat khat a, jit le veija, u le nao, u le pai, hiteng le, haosa upa, houbung lamkai ho, adehsetna, keiho khuji a, khuji khunga hi, ni jan mang thei louva, na lunggel bang uva chon thei louva, nahung uva, hilai khosunga, nahung lunghempi jeh uvin, nachung uva kipah in, kipa thu kaphong in ahi. Chuteng le, hitabang thil ho hi, kapen a pat hi kahepon, tuni hi, het ni ahin, kho khat sunga, mi ni kijam kop kiti hi, adih a kapon. Jan lha in, hung lhin lhin in, kei jong kalup ma kahile, tute kacha toh in thoudoh uvin, kum thah ahitai, maicham hin taote tin maicham kaga sem u. Kasem chai chai u le, kathu kaja pai jeng in. Kathu kaja jouvin chong kaga tou kit na, kalupna, kalup kahi hile, ipi ti tam ti kakigel a kahile, kum thah ni phat a um ding ti kigel a, kingaito a, ipi ti tam ti kakigel a kahile, khat thu kaja pai kit in kahile, nommo kasa lheh jeng in. Ahi nommo kasa ta chu, ima lang kalo thei pon, Pathen thilgon ahi. Chule, in neite ni dinga kasei nom chun, jan lha jong chun, telephone vei ni vei thum ahung in, amun mun a kikah tona, kimat tona thil tamtah hi ahin sei in. Insung mite ni het diuva kasei nom chun, tulai a mi kimkhat builou, ahilou le umselou, vagam noi thil noi a um a, to tamtah amin, ahin eiho vang, Pathen lungset jal in, eidalha teni, eidalha tong leu, kum mite le, houbung mite ho, chule jet le veija, khuli khunga ho in, eilunghempi uvin, chule, eihung lhahpi uvin, hijeh chun, nalungnop mo lou ding, nalhaset lou ding ti chu kaga seidoh nom e. Chuteng le, Ningkang kiti hi, ama hi langkhat a sei dingin, kakhul khul a kahile, Uneng le chanu na hi. Uneng la ai phai ta kihe uva. Insung ma na kin sa kai. Uneng le chanu hi. Ama hi ningkum ti dinga, kum masa ti dinga chu, juna hung cheng lutna hin, achen lutna pan hin, khosunga jong mi banga kajao jao ahipon, khosunga manchah thei tah hin, chuteng le kisuhtoh a le he u, tua na ti dam in tin ti hi, ama hi amasapen ahi jengin, hijeh chun ama chunga jong hin, kagel a kaile, numo kasa lheh jengin, ahile numo kasa ta chu ken alo ni kahi pon, chuteng le chate hon, nanu hi, nanu asei dingin, kajan poi, kahi poi tin lhasetna muisetna nei hih ve. Ajeh Pathen thilbol hita le kilah diu ngai in ahi. Ama hi, masang jet hi uva chu, alo hi, lampa langa, monu le chapa, ati hon a, ati ta a, asin ti hon a, hung thuna jong kikoma hung a, kadam tai tu vangin tia, ti in, chate ni, ati. Ati pa he jeng in ahi. Chuteng le, tukum, kiti ra tan tin, ningkum tan tin. Jan hi kha binia, Christmas nia chu. Lenkhom la thum seh seh sa uva lenkhom kabol. Hiche ban kei jong kajaovin, ama tahsa te jong alam in ahi. Alamna hi, chapang hon jong, mobile a kapdoh uvin tin, hichong hi, kagel a kaile. Mi min khu hi, sei ti ahipon, mi min khu hi, Pathen khut a um ahin, eimo dei banga kimangcha thei hipouvin, hijeh chun, insung mite, chate ho, naote ho, kanu hi, kajan man poi, ahilou le, ka-i man poi, ti pon a vin ati. Nale hi la, hita um jeng tuma dinga apha ahi. Chule nangho dinga jong apha ahi. Ahi, ipham tah a thi le ki apha ahi kati ahipon. Nata thoh la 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 um sanga, chule nangho jong, ken ti he su na thoh uva nung vai nabol sanga vang. Che ding thoh thoh le chi ahile. Hichu, apha ahi nge ta kala ahi. Chuteng le, sanga, Thingneihoi na. Thingneihoi. Ama vang hi, langa sei dingin. Achanu, achapa le, amonu katai lheh jeng in. Tan katai. Kapa ta lheh jeng in. Hiche Thingneihoi hi, lai kachen pil, kheh kheh uva cheng ahitai. Hilai khun, u neo kasauvin, kasah lai u jong chun, Thingneilal toh akitoh lhonin, einin, arbom itho le ti lhonin, kadai uvin. Adai, kadai, kadai jeng jiu. Ahin ama mipha ahin, apa chu, ajipa chu, Khuplal ahin, Khuplal jong, ama jong, mi banga mise ahipon, mi phatah ahi lhonin. Hiche chun, ama hi, nang hana kagel a kahile. Ningkum kum masa lang, chapang khat dom lai chun, ahung dammo in. Adammo hin, kei jong kanu hin lai ahin. Kache lhonin maicham kasempi lhonin. Ahile, hiche jong apat chu, kei jong kanu nei dalhah le. Kachanga hi, hiche jong kache khapon, khatvei kache in, dang kache pon, ama hi phatah a kidaipi thei, kakidaipi jeh a, katoh jeh a, kaile he u iti ji in, ama hin, toh tamong tah uva kahi jeh a, kakeupi jeh ahi. Ama hi kum ni kum thum sung hi, amonu le achapa hin, athah jong le ajui lhon, chule kholai che jong le ajui lhon, phan ti phat phat a dei dei na jam mi, phan ti phat phat a dei dei na che mi ahi. Hiche hi, ama hi, amonu le achapa in, phatah a jeng lhon a vet lhon hi kavet na kahi. Mi mou le mi cha phatah, mou le cha nanei kha in, ama jong khase ponte. Mou le cha nabol nei. Hichun, Thingneihoi jong hi, ken tina pana, ken khompi, ken ti hesoh kithopi, chuteng le, ipi henna jong le, pau ahin, ama ahin. Mi jousa hi, ken tila chu, na kigenthei in, mi jouse, tun ki, nu sa kiti ahipon. Kitila chu, houbung lhom chat kin, mi umpon, ahivangin, kham khamin, kipah thanom tah in, mi jouse kimangcha uvin, houbung sunga jong manthei ahin, khosunga manthei ahin, amani nupa jong hi. Hijeh a chu ama hi kagel a kahile, nang nasei dingin, Mounu le chapa jong, len thi china jong hon. Koi thi china koi hon, mounu le chapa jong. Kisi pon te ti hi ka ding, ka jia don. Hichun, Sisim te nupa, nangin jong, nangin jong, lunghemna, ina, nani hon lou ding. Ajeh chu tabang phat pha, si nei pi uva, ama, thutip builhungna. Hichea kona, jit le beija, kuli khunga in, New Year kum tah kipa. Le ba mang thei lou le va, ahung ho hi, i gel a ahile. Nangni din jong, lungna chim intin, atin ana nu sim hanang chu, lungna chim intin, ama jong thase lou ding, nangni jong. Thase na muse ni hon lou ding, chule. Mi biti hin, minu hi, ichi a tapsa kona tua lungmong um hin, jit le beija, aman hi koi koi hi jong le, chu chate ho, chule tute ho, het ding chu. Tu hin, insung na lut val le, na nu teni hi, langkhat a jong, langkhat a um lou ding, khom tua um ding hi. Heba na lungneo diu, lungneo lou diu ahi. Ajeh chu, Pathen thutepsa, builhunna ahi. Hiche hi jeh chun, keima ka lungneo lou ding tia na kithah sem uva, hiche na nahon, na lunggel uva, ka nu teni hi, ati masa ahitai. Leiset, thunop bu tam la jao louva. Chi masa, chi masa ahitai ti chu, na gel lou diuvin, ga ti nom uvin, chuteng le. Ajou chun, jingkah chun, Phunkho haosapun, telephone in bol in, kei le kahung thei pon, lungmon sah hih ven, ahile khumi te ho, vang, lhanlai na kong thei chan a kong uvin, khosung jong hung uvin tin, keiman, chini, kei ni, kan thot ni, eiti, ti chu lhan langa thum hin ti, ti chu ka phongdoh nom e, tuchun pi pun. Chule, het ding khat chu tuna hi, kisei hen lang hile, i vangset vangphat i kom u ahi. Ajou khat le ti ahi, jit le beija, defense party ho jong chun, akihou khom uvin, akihou khom nauva chun, ajou khat le, amaho mi lhom ahiuvin, jit le bu uvin, mi ni tah ahi atiuvin. Defense lamkai ho in, defense ho, post khat na mi ni ni ladoh uva. Lhanlai a defense ho kong hi ve ti chu kasei toh nom e. Chuteng le, Pi Molding ahin, chuteng le, Molhoi ahin, Phunkho ahin, Abela ho, Lenphu ahin, Gollhang ho, chuteng le, Nungah ho, lhan langa pan ala uva. Chuteng le, kimkhat langa hung uva. Kum thah man diu mang lou uva. Hiche laiya hin lunghempi uva. Khosung jachat na ding le khosung boina ding ho jouse amahon ihung up chin uva, ahung toh hung bol ho hi, ka vetna kahi le, langkhat a sei dingin, kakipah in, chuti lou hihen lang le, flop hi ding ahin, hiche ho thi louva, amaho jal a, hitabang thil phat, thil hoi semdoh uva, amani jong phatah a, thah nei nei uva, tile ilen khompi uva, tile amani jong, tua tuna kipat a hi, khosung le veng sunga hi, um hon lou le tan, um hon lou ding jeh chun, hichang cha hin, lunghempi nei nei uva, ipa hui gel a kahi le, kalung among in, katha anom in, ahinla, adehset a, amani hi, tuna pat a, khosunga kona hi, um lou ding tan, chule, amin hon pha lou ding tan, houbung sunga hin, khosunga hin, athilbol phatna hon, ituna chonphatna hon, chule, anatohna hon ho jouse hi, tuna, amani misi ahipoi, mi pha cheh ahi hon e, chule mi hou thim tah, lunggel thei tah cheh ahi hon e, ti pa chu, hung khom, tuna ho koma, kaga phondoh ahin tin. Chuteng le, achaina kasei nom chun, mihem kiti hi, kana sei dingin, eima lungdei banga ikiman a, mi jouse, hithei ding ahi. Eima lungdei banga kimang lou, Pathen lungdei a kimang ihiuvin, Christian chate. Jit le beija, in ni teni, tute ho, chate ho in. Hiti keima program ahipon, Pathen program ahi. Hijeh chun keima dingin lunghemna, chuteng le, lungdimna, ahilou le, lunghalna kanei lou ding ahi, ti hi, nakigel diu ngai in ahi. Ahinla mihem iti hin itobang hen na jongle, mi hi athoh khasa nahen, athoh khalou nahet lou ahi. Hichun ken kana thu kha sa ahi chun, kahe in hijongle. Eima ka a le mama va, chuteng le eima thasih sihna chu, thingphai a kon itah chu le sa ahi. Chate ho, hilanga, chate ho nahiuvin, mute ho nahiuvin, mute ho nahiuvin, lungmong le lhamong a, namu uva, nahi diu hi, apipen a kasei nom ahi. Chule, kum thah dinga nang houbung hon nang pi tham ngaito na tiuvin, imacha kibol thei tapon ahi. Kum thah dinga hi. Hilai a chu, eima hon, ihouna thil ahipon, houbung lamkai ho hin, chule, houbung a, houbung sunga ho hin, nalunggol ho natoh gun ho chu, nangin sei dingin hilang a bon sin ti thu koi ta. Hena jongle, chua hi, houbung lamkai ho nalunggel u, naneosah lou diu, natoh doh le, natham doh chu, ajo sang le, bol thei ding kibol dan kitoh diu ahi ti chu kasei doh nom ahi. Hichun tun mihem kiin, deisah val le, ival a hi, thusei a le, mi ngai nom lou, chule ngaitha le, kasei doh, nangaitha diu, kasei doh a jongle nei ngaidam uvin lang, kasei kha chang khat chang ni ama le, Pathen phatthei eiboh pi tauve, kipah e, chan kipah. Phat hi kinon lheh jengin, hi a hi, ganna lam thei chan a hi, phat hin kilo boi jin ahi. Ipi hijongle tuni nikho a, hilai a, imasang uva, inupsah teniu, inu teniu, hinkho thusim bol a, amani hi lungdapsa hijongle, sah le lang u le nao, houbung mite hon, ngailutna le khohsahna jal a, imauva, hung lhung ding kum le lha ho, kum thah lha thah Pathen eipeh ho tuni. Kum thah ilemna ding u le, Pakai in eipeh u ama thangvahna nikho a, ikimanchahna ding ho. Gelkhoh talou a, tuni inu teniu, lungdapsa up dinga, sopi u nao mi hijat pi hin, hilai muna, kikhom khom thei a i um ho hi kangaito le, ngailutna sangpen hin, kingailutna inei uve ti hi kamudoh in. Hijeh hin, ahung kikhom mipite ho jouse chunga kipa thu kasei in, phat pha, phat loupi eipeh u, eipuikhom uva i Pau Pathen kathangvah in ahi. Tuna kin thempu hilai a, nu teni chunga thempu kin eitohpeh jeh uvin ama chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chuteng le houbung mite hon jong, hichan geiya, khosung khat houbung sung khat a, hitobang thilsoh um hi kahet khen lou le kei het a dingin vang hitobang hi kahet kha lou lai hi. Tuni hi keima hinkho a dinga kamto masat pen ti ding ahi jeng. Hitobang a khosung khat a, houbung sung khat a, lungmi kijam kop kiti jeng hi tuni hi amasa pen. Hiche houbung mite ho jong, lunggel hoitah nagel uve ti kasei doh nom in ahi. Jingkah kei kahung lhun a hitobang thilsoh kamu a chun, kanu lungdapsa hita jong akoma kadin a kalunggel pen chu, tuni hin tobang thilsoh ahin, houbung lamkai ho, houbung mite hin iti tohgon anei uvin, amani chungchang hin kimanchahna kinei dem ti hi nasatah chun lungkhamna kanei. Ahinla Pathen jal in houbung mite hon jong hichan geiya amani chunga kimanchah ding dan ho tohgon aga nei ho hi hoi kasa mama jeng in. Hichan geiya lunggel ngaitona aga nei uva, khohsahna inei uva, kimanchahna thei ding thilgon aga nei ho hi kavet le, houbung mite hon, hou lamkai hon ichan gei ham khat a khohsahna le ngailutna inei ho hi kamudoh in, hijeh hin amaho jouse chunga jong hin Pakai jal in kipa thu kaga sei jin ahi. Tuni hin thil tamtah sei ding jong kahe pouvin, phat jong eitoh tapouvin tin, hichan geiya nei ngailut nau vetsahna kakipah mama jeng in, kakipah nau jal in, hiche chungchang a kin thempu, thempu kin eitohpeh diu Upa pu chunga kakipah nau jal in jong, keiho insung min jong, pul lhep khat cha hijongle, kakipah nau, ngailutna eichan jal in, so pum cha hi kaga seipeh got nom uvin, chubana jong, hilai muna inpipu ama jeng jong hichan geiya ngailutna einei uva, akhosunga ichan gei ham khat thilsoh ho a kona jong aman jong khohsahna einei ho, hichan gei kimanchahna ding mun ho, semtona mite a kona eiga neipeh thei ho jong hi kangaito le, inpipu jong nasatah a khohsahna ngailutna einei ho hi kamudoh in, amaho chunga jong kakipah uvin, kakipah nau jal ama jong pon khat cha hijongle, inam pon u, pon loupi pen hi kasilpeh nom jeh uva chu, keihon jong phat khat hi kaga man u hintin, phat man jong hi hung sao behseh le phalou ding ahi, phat jong langa lhan langa jong eimo thim tauvin, hijeh chun Keiho phat mang sot talouvin, keiho insung mite ho chun, naote hon pon chu hin joi un tin, tuni, hiche kin thing eitohpeh ding pu, ka pu hi eiga silpeh leu phan te. Kipah umin, abanin Inpipu ama jong ngailutna einei jal uvin jong kakipana vetsahnan, pon khat khat cha jong kaga silpeh nom uve Inpipu. Hiche chu hintin, u le nao, kakipah mama jeng uve. Kakanauva neikap uva, kalhisonauva neilhilun u, chua kangaito loupi kasan hiche jouse jal a hin. Keihon jong, insung mi hin, nangho jal in jong, lungmonna kanei diu katahsan in. Chuteng le insung min jong, sopi le nao, keng le kang sah le lhangin, hichan geiya kingailutna einei uva, eingailut uva, tuni ilhi u ihung thehpeh u hi, amaho lah jal a jong, ipuldoh u, ilhilun u hi. Tunin, sah le lhang u le nao ngailutna jal a kibol ho jal a hin, ilhilun nau, ipuldoh nau hi iban tah diuvin jong, Pakai min in ikitem uvin ahi. Hichu sei jing ting, keima phat hichan a chun, kichai jing ting, seikhel um lou le kingaidam un tin, hichan a kahoulimna chan a chun katange. Jouse jong koima lungthim nomsel le lungthim kipah tah um kium lou ve. Ahile, aja ho jouse bon chutia chu hinkho iman u insung mite hin ichan geiya lungthom hao, ichan geiya lhase diu a, ichan geiya genthei diu ham ti hi ngaito ding ahi nan, ho jong um pon. Hichun tuni nikho, kipah tah le thanom tah mi jousen kum thah lem ding ti lunggel ngaito ni lai tah uva hitobang insung thilsoh ihin jah uva ahung soh. Insung mite jong ichan gei ham khat na lungthom hao intin, ichan gei ham khat na lhase uvin tin. Tuni jingkah in, keiho khun houbung a jong kajah jah u chun lungthim momo tah in hinkho akimang in. Houna jong chun akiphong in, hitobang NC phai a, hitobang thilsoh aum tah jeh in, houbung mite jong taonan geldoh ute. Chutobang lhon in, NC phai khu neocha ahi jeh in, gollhang ho jong ahithei chan a che thei chan lhang lama jong iche diu ahi, ti chun. Houna jong taonan, insung mite kahin geldoh un. Chuteng jongle lhang lama jong hiti chun gollhang ho pang thei chan aga pang uve, ti jong chu iga seidoh ve u ahin. Tuni nikho a hi, Khengjang Gambih, kho 10 kigop khomna Gambih iti nau. Pastor pa hi lamkah tuikah ati le banga che le thei lama le hung ding ahin, ama hung thei talou jeh a chu kei kahung pan hin tin. Hichun tuni nikho a hin insung mite, hitobang insunga thilsoh aum teng le kon ipi sei jong, ipu ipa ipi ipu in ipi sei jong, ilungchim, ilungthim a imacha lut lou hile. Hijongle tuni nikho a Pakai Pathen jal a Gambih thalheng a kaseidoh nom chu insung mite ho. Pathen in tuni nikho a hichan geiya insunga thina manna eipeh u, ichan geiya vangse kahi ta. Keiho banga vangse umponte tin gel poute. Ajeh chu Pathen in thil jouse hi aphat dungjuiya asosah ahi. Tuni nikho a insunga vangsetna kachan ahi ti bou Pathen in imau hinkho, tuman hinkho ahi sanga kipana, ahilou hi sanga lungmonna ding kamauva Pathen in eikoipeh nai ti Pathen a lungmonna ikipeh diuvin insung mite kaga tem kit jong e. Hijeh chun tuni nikho in hitobang thilsoh hi koi dingin jong anom poi, koi dingin jong athoh anom poi. Hijeh chun insung mite ho, tuni nikho a Khengjang Gambih kho 10 houbung miten jong nagenthei nau, nalhiso nau, kagenthei uvin, kalhiso uvin, nalunghem nau chu Khengjang Gambih kho 10 houbung miten jong kangailut nau, kalunghempi nau, kapuldou hu nau vetsahna ponkhu khat khat hin khu leng hiche hi keima phat, Khengjang Gambih mina, Gambih mina phat kahin lang nau hitante. Pathen in eilungset uvin, eiho thilsam lheh jeng hen lang hijongle, thilsam tuntun tah a hina taona nei jiuvin. Itaona te ho Pathen in cha hina jal a ngailutna jal a eilolhit peh uva. Tuni a hilai muna nute ni, Nu Chinpuni, tuni ni ahile, Nengkam kitin. Chule, Lhingneihoi. Amani lung dansa, adohna kinte ho. Pathen phatna jal a, boi hen hahsa jongle phat a phat kitup tah a imu jeh uvin, phat masa pen in phat pha ite pa Pathen thangvah in ipe uvin ahi. Chule Nu Chinpuni, Chinpuni khen cha, min sei in te. Ama hi kei vang kalungmonpi lheh ding e. Ajeh chu jan lha chun kei hi ka ithalam la jong cha ka hi. Jan a hi phone hung ahin, tuma hi phone ta lu ya he. Phone hung ahi, ka phone ma hi ka tu jong, ana ga kit, ama lum ma ana lumpi kit, kija va lo. Ai la yo yo ai kan lan ka la ai la om tu poi. Ai le ka lungdon dan dan hin pi kisei dan kei hin. Seimo le te so tu sei dan le seimo van sa mang ta han lang hi le. Ka upa yo chu hi bi tam ti ka nei gim mo. Ahin cha hin loinu ka tu ka hung man ai le ama ani hin. Hicha hi athusim kaya a kalungmon a khat mai. Ahile ipi ti a, akigin chapa la, Pathen lungset le damnan, ama hetman ve lai ta hi, ahinkho ding ve ham, ti hi kasei ahile. Kakoma sei ho ti kasei ahin ti. Ama hin dammo neo nei poi, ima hi mo na nei poi. Ahinla, baro ahung lha hi, kum thah hi ding tai a chu, Pathen henga maicham sem ding ahi, ahin ti te ho ati ma, aman maicham asem ahin, asem jou jou ahi, alup ma le kahai thei poi, ati a ta chu ahinkho chu, bei ahai, bei jeng ahi ti ahi. Hiche ni kha tu jong ahi poi ama hi. Pathen a dinga insunga tuchung, upa, ka upa u dammo chunga kachese uva jong hi, hiche lai jong hi a Pathen lama hin, kitahna khat anei ti hi, kichen tah a kamu khat chu ahi, hiche nu Chinpuni hin. Hichun ama chunga hin, lungmonna kanei in, lungkham kanei poi. Insung mite hon jong ama jeh hin, lunggim anei poi. Ama jong hi, Christian adei tah a kila ahi ti hi, lunglhaina inei ding jong hi, um tah ahi. Chule ama hi, lung jong, lung a lungpi e. Christmas kipat ni, Christmas ni ni a chu date 25 ni lha hin, lenkhom kabol uve. Ahile cha hin, lamkai ho hin, lam ibol diu ahi, atiuvin, upa pu toh, houbung chairman pa lam ding. Aloi in teni toh ahin ti le, kei loi in pung lou a lam thei lou ni. Ani chu phat chun, ama hung chomdoh in, pai tah a kalam u ahi, tuin kive hen le hoi dan, ha tho di dan hi kom che. Pai tah a kalam bong ba cha chu hung kichai. Hichan geiya hi, mipi lunggel hethem ding ahi, Pathen lungdei hethem ding ahi. Hijeh hin ama jeh in cha lunggimna le lungkham nei poi hite. Ama hi ipa uvin, ahina ding dol khat chu agon hin tin. Ichan chung uva hin lung oi leu hen, Pathen lunglhaina hite ti hi khatna kahin phon u ahi. Chule Nu Lhingneihoi. Ama jong hi, amani hin dan kibang hiu ho ka chu um. Kihi behseh lou pi chu. Athat non yan lang, alungneo hon dan. Mi lah a hinkho hon man hon dan, kibang jei jui jeng. Hijeh hin ama jong hi, ama sang sang a hi, asin teni, amounu le achapa hin, ichan gei a boipi tam. Ahivanga, ajut e, ichan gei a an sep bang uva hi amani hin, bol thei chan a an bol hon a. Chule ichan ham khat na hi ama ni an sei ahi. Hijeh a hi ken kana mudoh chu ahile, hiche teni vang hin anu ajenna hon le anu alungsetna hon hi Pathen thu toh jong kitoh in, hichun anu jal a hin phattheina ijat khat a mu uvin kei ti hi kana gimmo e. Hichun amani jong hitabang nu, ama hi damlou nei jong sot nei chu khat hi damlou, adamlou, ama hi damlou sot na sot nei tai. Ahivang hichan a anu ti hon nei chun amani chunga jong chun Pathen jal a kipa thu asei ahi. Chule mipi hon neokhat nei het cheh diu a themcha in tahlang nom chule. Khatvei cha hiche khosung kahung lutna pat na hi, hitabang a hi, mi ni thi kiti hi khalou e. Ahin tu chu ni apat na hin. Hijeh chun dan toh themkhat kikhel ma um ta jeh hin dan ho jouse ahung kise ahitai. Tu jat a chun kagel in. Hilanga hi kin kachai uva hi, chomkhat lungmonna thu kasei hin kadalhah in a kache kit le. Phone ahung kit in, kadop kit le, khat ahung kit tapoi, anti. Hei ha, ipi jong iti lom lom dan. Cha pa nai kalunggel ding ahi, ani cha a chon chon kache pi ha. Adang aumpoi. Program tuni ikiman cha program hi. Amaho hi, a in a kikoi in tin. Ahinla, insung mite ho nahin thei chan in amaho chu, lhahna kini hen lang ipi jong le bol ta ding te, alang alang a. Ahinla mun khat a, houbung program chu kigon hen lang le, hiche kimanchahna chu lolhing pen e ti khat hi, geldoh khat kanei. Chule kahung sei lamkai ho tama ho lang an koi doh ti kan gel u ahile. Hitabang a hi kum dang a kibol khalou beh. Mi athi le, houbung lamkai hon contact abol a, chule abol, kin la ding lou alai. Tu chunga chu chu hithei lou ahitai. Hijeh a chu ipi ham ti chu ihesoh thei tauvin. Hitabang a lou ni ahung kilat ta jeh chun, houlim ding hi tam tho ahi. Keiho hi in jong katam pouvin, in katam lou na kal a chu in atam lou kiti chu mi thom tina ahi. Mi athom jeh hin, amun amun a thom uva ahile, a balance jong hi kahuhdoh jou lou chu. Hijeh a hi, hitabang a hi dan hung kihong ahitan, hijeh chun in neite hon ipi ti dan a houbung in hitabang a hi dan nagon uva, hitabang a hetkhah lou beh a, dan nasem ham ti a gel lou nom maithei uve. Ami neitoh lou jeh u le, kahina neitoh lou jeh uva chu, ahithei pen ding khat a kagon u ahi. Hiche a hin, bolkhel lam le Pakai in kingaidam ute ti hi kahung tauve. Hichun sotpi la da tau hitin, Bible chang a lubun hitin. Isim masat pen diuvin, Job bung 14 chang 5 hin isei em. Mihem hinkho kitetsa, alhajat jong kisimsa, khelmo hel dinga nasei tup ahitai. Hiche kon ipi dinga hiche asei ham ti vet ngai le, ipu Job hi ichan geiya hahsatna le thu mi ham. Ama dammo na hi midang dammo chun kilou lou ahi. Ahahsat dan le, chule atin athoh lou dan hi. Hiche laitah hi ipu Job hin ana sei e. Mihem hinkho hi tetsa. Chule lhajat jong simsa. Ahinna ding hi. Akum jong kitetsa. Alhajat jong kitetsa. Chule hiche chu koima chan akhel thei lou. Khel thei lou hi, mohor kidong na khat ahi. Hiche phat chu ei phat tah hi va, eiho va hi. Hichan geiya hi, mi ni hi hen lang khat ithum le tah chu, ahinna ding dola hi ibol diu ti hi iga sei doh nom e. Chule Ezekiel bung 18 chang 4 na hin kisei in, mitin hinkho chu Pathen a ahin, minu le mipa, chule chapangte hinkho jouse ama ahi. Koi hile achonse chu ama bou thi ding ahi, ati e. Koi hita henlang hijongle chonse chu ama bou thi ding ahi. Ezekiel themgao bu a chu ivet kan sei ahin, bung 18 chang 4 a chu asei ahi. Mitin ho, pate hihen lang, nute hihen lang, chate hihen lang hijongle, hinkho jouse hi Pakai a ahi. Hia chu ahinkho a chonset bolpa vang chu ama bou chu dohcha lou ding ahi. Ama chu dohna chu ding ahi. Tulai koi ham phat chun, insunga thilse ham, ahilou le, huhhingna ahile, ama hi, apau, hiche banga kisahset jeh, ahilou le, anu hiche kisahset jeh, ahi hung hi maithei inte tia sei lou ahi. Bible chu hoitah a vet ngai, hoitah a sei chen sa ahi. Acha chonset chu apa koma pu kila thei pon, apa chonset chu acha koma pu kila thei pon. Mihem ni ama, ama in atoh ding chu hiche a mu ahi. Hitobang a chu tuna eidalha kei nu jong hin atoh doh hon ipi ham ajong isei tauvin, lungmon aum e, amani chunga hin kati e. Hia chu amani chunga hin, ahinkho hung kiman a ken kan vetsuina ahin, amani chunga hin lungmon aum e. Hia chu insung mite jong lhasetna, moisetna nei poute. Hiho joh, David asei ma banga chu tua amani che tan, eiho jong, hiche amani chena lampi a hiche teitei diu chu, kei jong nikhat a kache ding, nang jong nikhat a nache ding. Ahile, amaho vang chu, amani vang hung kile hung hel ding ahitai. Ti chu ihe lou hi. Hia chu amani chena chu, iche diu ahi a chu, iche teng ule, Christa mun sem nom a chu, hoitah a Pathen loupina chana, ha iman bom thei na diuvin, in laidam sung uva hin Pathen a panla uhitin, Pathen a dingin, iphat inei sun jouse hi phatdoh uhite, ti chu, Pakai mina in tina hitin, phat jong asao tan, sao tah sei pou hitin, tun, Jerusalem keima in nom, ti chu in hol ung lang, ti chu sao hitin. Isah sung uvin hiche hi, apha ding dol a nabol u tam, akilbeh ding hol. Hiti chu hin kilbeh uvin lang, isah chai tauve. Isah chai chai ule, ken taona khat kanei ahile, thanom lang jeh tai. Tulai chu mu le Pakai jan a ding in sao. Kadau. Gandhi la. Khat leng khoma jao ham. Chu chu he. Nang choi chu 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 he. Kei choi chu. Masanga jo to to thei ya. Masanga.